liput rukun. Semoga nanti Tuhan memberkati rumah tangga, cepat dikasih momongan. Dan maaf dek, kami cuman sedikit yang datang karena ada seminar di rumah sakit. Dan suster juga sebagai kepala ruangan titip salam. Gitu juga dokter-dokter yang ada di rumah sakit, harapan turut berbahagia. Jadi sedikit acara kami, ada sedikit pengganti hadiah kami yang kami kasih sama Mustika dan keluarga. Semoga nanti berbahagia menerimanya ya dek. Jadi biar nggak terlalu lama, amang pargoci nami. Gabi tuh. Asa marjoget Johanis Satokin, Jo lagu Perahu Cinta. Gabi tuh, Gabi. Jangan pulang sebelum makan ya. Ya. Kami sediakan tempatnya di rumah tengah. Ya. Diamu akan aku dulu. Ya siapa suruh kau? Anu permusiko. Babar musik kami udah cukup. Atar songoni main dia lagi. Namangiyu musay masuk mahula-hula namin na diabangan ima margataba nasialero rap doho tulang rorobo na harbue seribu-ribu na binuan ni akapaniaran nami suang songoni manang binuan ni aka hula-hula nami saluhuna alay di baga sa partikeno na kamang moru diuluti hamu ma musay majo hami raja ni hula-hula muna jadi hupasatami ma tu hamu partikian namang moru tu dia maudu ni ulauta na selanjutna sidok boti hami mau lihat raja ni hula-hula alay dang na bola Oleh ate manang dito sa luna. Terlimobi ma di hamuraja ni pamuron nami. Dilas ni rohat tadi bagan sedariao dinang mencalo pasu-pasu perbugason. Hela nami doho boru nami siya namata na martua di bata. Jala di hari na uli di bulan na rengano tutu. Naik pasaton ada nagaw mahamutu hami hula-hula marketaba. Di patortor hamuno aeng. Hela nami doho boru nami di pogo nila manemunaon. Pita-pita tamay. Mangidaw to mata na martua di bata asang giat to ang katikinan ng ro. Na pinarsita na rohamu martinagi marbinay mata na martua di bata di pasahati jo ang katikinan ng ro. Tu hera nami matar lumi doho boru nami ate. Di siya lay hamang moruhu. Di siya sa daon ni rohamu. Ang giat dapat songon ni dakon ni dua.
asa baliga matok pagabi, tumudalus taruan. Arimu magabi amang baru nami patjaitan, anong tekas suwer kami hamu marsi pauloluan. Matutu. Terlibobi madihela nami doh baru nami. Mauli ati madi Tuhan, anggi matong hatan di debatan ang sinalomu, siyan na pasonay. Gabi batu jaham may di paramatang kamu, anggi ato akatikinan ng ro. Dapat muso ko ni dakon ni tua, asa pirin na poki, bahul-bahul mapatsalongan. Pirma to din hela nami doh baru nami. To akatikinan ng ro atong luju-luju ng aka patsamotan. Matutu. Asang giya matong, dapat muak ka, tua na siyan amatan na martu de bata. Di pasirok ketuhamu songo ni dakon ni tua. Asa tubuh malatan si goru di dolok ni purba tua. Tua na anak kamu atong ngamakilaro to boru, tua boru. Doka muna may sahat tu na sa orma tua. Asa saat sulu saat matu water nanti karas, saat taulahon ulaw to di bagan sadarion, saat magagawamu panggabian dohot parhorasan. Ataon hatataba pinasa matu hamuna sa boru nami. Buat mula nas pada udama matu godak sopay. Songon na dok ni tua doin na. Dak sudah tulu ni nasus aku pa dia. Gabi amang baru. Songon dia besopan ni borumu. Tuhamu lolo nami. Saya kurang maafin aku. Mati tu gabi amang baru. Amat pada nami. Gabi. Kadang borhat mahami mano barbahulan. Baik dabang mana hupar tu musik.
So roll down, got out of box, get right. You can beat, but it's kind of in the world. Got a piece, rock home. It was a lot of dirty hour. That's so bad about it, oh, there's a scar in that world. Got a piece, rock home. You're más musical. Mainkan pangino, tangan di atas semua. Woo! One, two. When I was a little baby, my mama would do like there in the floor. It's gotta be my home. It was not a Louisiana, that's a lot of my home. That's in the floor. It's gotta be my home. When I was a little baby, my mama would do like there in the floor. It's gotta be my home. It was not a Louisiana, that's a lot of my home. That's in the floor. It's gotta be my home. So when you got a boss, get right, you can beat, but it's kind of in the world. It's gotta be my home. It was like a Louisiana, that's a lot of my home. That's in the floor. It's gotta be my home. Goyang anak suhu. Oke, thank you. Terima kasih anak-anak muda. Hanya anak muda yang mengerti lagunya kami dapat 1 juta rupiah. Mau lihat eh? Jadi mau lihat mate. Anga jani pemuruan nami. Anggia matong di pasu-pasu tuhatam di hamu raja di pemuruan nami. Tarlemo bima di hela nami do boru nami. Ope amang boru. Asa hujungi hami tertor nami ate. Gak ada bang. Amang pade nami. Baik damang ma mula-mula ilas pada asa hatan pada muda bang matu si tio-tio Kamu mah tikar di jolo. Tik kamu unang may terlas ro kamu na. Moro tu kulit ni rohan nami pe dang nalias ni rohan nami da amang dot yamu inang di hamu saluhuna. Jadi atas songonima nari petu panami tu kamu mulai di mari hita saluhuna. Rohami hula-hula muna margata basyal ledong. Keputusan siap pengadilan. Ima marhite. Gabe. Guru nami na gabe paru muna. Anak muna gabe hela nami. Nungarak mangudurho kita na king tujoron itu hata. Majalo pamasu-masu pardonga saripeon na sida sian tu hata marhite na posona. Anggia matong. Ya nak kotai. Gabe keluarga na denggani ni tonga-tonga ni keluarga ta. Lumobi ma di jolon itu hatta. Marhite ima kana poru. Amang boru. Rohami rajani hula-hula muna. Mabod de ketio de kesahat. Di nama kalasok kita di ulauta sadarion. Dang nama kulit tami amang boru. Alai molo petung songonodo pe. Deke namok na boitar pasahat tami. Asa dohonon nami ma. Tu hamuna. Asa deke saham mau deke ti hamuna saluhuna na marha marangi asa dohon nami masongon hatanina itu tua asa si titik masih opa golang-golang mapangarahuna molo pesongono deke si tio na boy tarpasahat tami di ulau tasadarion sai tuhata di batama namang gohi pasu-pasu na dihita na marhula guru si dong boti hami amang guru Lalu si Joang. Jadi
diari na uli, diari na denggan, di panakoni mata ni hari. Nako matong panggabian, nako nang perhorasan, nako nang sangapon. Di bagasa sadario nupasa tami di son deke. Deke si mudurudur, deke sahat, deke horas. Asa udur-udur hamu turupan. Jala horas-horas di pasu-pasu Tuhan. Dang pola be gudang si doro nami. Si titi si kopa kolang-kolang mapangarauna. Tung songono pedeke nau. Boy patwa kami tulang si mare-mare. Saya godang maapi nasuna. Nami Tiup pamu na tiup pamu. Kami Tatiup. siat tangga batu. Iya. Jadi, Iya. Jadi songonin mabere. Diaroro nami, rodo hami, pasahaton ida nalas. Dohot deke simudur-udur, deke na mokmok, deke na tiu, deke sahat. Anggiak matong, pinitan ni ulata bisa tekion, di nama jalo padongan ng pasarapyo kamu na siya tuhata maritan na bosonan. Tiu makapakrapan muna tujul narion. Sa tohosong ni dokon na tuatuan, si titi maswapa gulang-gulang paruna. O atik sadia, deke sahat na pinasahat namin Tuhan. Ketuhat temat tu na manggohi pasu-pasuna. Sidok bodi main bere. Jalang. Kepulun. Maju saya. HKBP Paloparan Pangkabatu. matu bajaidan. Saya Masahat. main. Tersahat. Paloparan matu siagian. Pasaha jo pingga panganat Iba, tuna dua paloparan di hutan tu na tabuan. Suba, opus mana tulu obat to. Betul obat tidak mbak? Pingga panganat tu pangulani huriata. Sapa jalom mai raja nami. Pasada tu sa. Pasada tu sa. Pasada. Saya ima pus pahala. Aima. Sapa jalo kamu. Nunga. Pasaha jo. Jadi diamu selalu nate. Ngatar lebet tay madokon ngatar si panganon. Si titik main dan si kopa golang-golang parahuna. Tolu. Pangasian itu perpangasian. Oh, gawe raja. Alana tong siya kami suhu dobe raja nami. Siya kami suhu dobe. Gawe. Ang Natal bahona, hindi mo nabaso. Si pakamar silayan, lamaran dari rombongan bulan, madalang-dalang, udut ku dalam kutoruan.
maju ami. Lihat madi tu hatta, mau lihat madi hita salukna, hita namar hula buru. Parjolo tutulakku amani rumodang, doho natulakku. Hatakon kutujuhon tuhamuna. Doho keluarga besar tulakku salukna pajaitan. Hami sian beremuna, sian amang borumuna. Nadohot do merlas ni roha di parmodi di par pestaan ni pernikahan ni lain nami doho inang baw nami. Adong do pasti na paling terkesan diau. Na parjolo kesan pertama ditiki pajumpak madot tulang dilaras di pasahak ma adong rencana on naning manguli layon Peter Roma ibotona beruna ijalang dulu omma tupak nami upasahata esa war pesta do pip inna kesan pertama dapat dua hon muse Roma laikon dohot inang bau ko tujabu pasahaton udangan na. Satu kidonian kurang lebih setengah jam ala neng martugas inang bau kon di rumah sakit harapan tugas malam. Om mana paling berat neng dak rodo haminya tukon. Ala niaha ala bereku marsahit Rosyan Pekanbaru neng marubat tu syaktar. Jadi tiga lo kami do nasida nuaing adong 5 halak di jabu. Bereku bua bereku boru anakna do parumainna paribanna bereku tong musik. Aneng dak dohot nyan alai gabi berangkat mahamina subutan kurang lebih pukul 9 pukul 8 tuson. Alang aro lekon bapasahaton udangani. Jadi di laiku doho inang bauku. Dang nama mudayaw laiku doho di inang bau. Nang jonok mahitan num mate tangga. Jonok mahamun num merjabu tujabu nami di syaktar. Pertama dohlonokku aha mana idokonnya mata padita manangina tapadita nakiningan di gereja. Ima ban hamu sebagai semboyan hidup muna untuk memahligai menjalani hari-hari muna setiap hari. Manang natar surat di diai na idokon ni pedita nakiningan ima baik kamu sebagai semboyan hidup muna untuk menjalani hari-hari yang akan datang. Lalu yang kedua, Orsiana usah dirimon. Utamakanlah relasi daripada prestasi. Saudara nari, utamakanlah relasi daripada prestasi. Relasi ada 2. Relasi terhadap Tuhan Sang Pencipta kita, baru relasi terhadap sesama. Diulan las nirwanamion, las ramuna, segajang mamurmuna kaya bang dakang dah. Peng-peng sa rumah tua mamu mangit bakka pino pertaong pino permonon sa tumar pau pumarnin marnono. Jadi dia anak ni beson dok baru main selama menempuh hidup baru mah ake kedada suang-suang ni pe baru main. Nah, di bagasan sadarion las ramunai las rata sudei ikon boy dohamu dalam menempuh hidup baruan omma parsiajaran delapatan na molomar hasolotan. So ya poson, hot ya tuaon. Dalam arti kita harus belajar. Sama siapapun kita harus belajar ya. Nah, jadi tertokin nah marlakan nauli pe ami abang. Suatu ngana ramuna ke bang dah. Karena tung pe torok do ita poperan guru lopian. Ali tung pe nasono do pe naro. Saya jupang maasiro ni tuan. Boy tamar pungu poperan guru lopian sudi. Ake abang dah, akang dah. Nah, jadi soalnya tanda tua madonon nami tu anak ni beson pinati kon hujur maturu tapian tu dia pe homang laka anak kulok baru maiku saya tu si mada bot parsa ulian
Saya toktong madiramuti Tuhan. Nah, jadi asa alam manjalak kita. Amang permusik nami. Neng manjalang mahami-hami namra-meranggi baik kamu obar natusi. Tu kami anggia mat di balosot tuate tujulan narion marlipagad dai tuhita saluna sok songori do tong dak kaburunami unang itur mulak kamu anon majalo ulos do behida jadi sok songori di burunami asa tapayes jon ina mah. Mau lihat manang dihita sa luhuk na di baga seperti kianon aduk bohi mahita tutu na marapara alaya dorang saya prasidoli hatanina dua do nama dok jolo tiniti sanggarin na baik huru-huruan jolo sinukum marga asabinoto partuturan nama nukum marga mahami di hamuna hahadoli nami marga dia mahamu hahadoli sidok boti hami yang gidoli muna Gabe mah tutu disukun ni rajai. Toho matutui asa tinitik sanggar mah di ban huru-huruan sinukum marga asa binoto hot yaka pertuturan disukun namunai molo marga nami pangaribu ado amang raja gabi maraja nami nungata kaspe huboto hami margani hamuna hahaduli nami jala hami pe margani hami yang gidoli muna marga tabama jadi dibaga seperti kenon hahaduli nungara rohata ima marhite ulaon ni boruta bokunami ta beremu naga nami jadi rohanami hahadoli dijuhu naung hujalo hami ngahu patsahata minaking laus huduti hami ma dibaga seperti kianon di sinamot di boruta naung hujalo hami nagudangi pasahaton kami matu hamu hahadoli ima dalanna partadana nasi sada boru hita di boru ia molo kamu di jolo hami madipudi molo hami di jolo hamu madipudi nami marhite ma hahadoli di son pujalo hami sinamok ni boruta pasahaton nami matu hamu otik dang pola hataon gudang dang pola pujion alai hupasahat tami ma sian ias ni roha jala jalo hamu ma di bagasalas ni roha asa dohonon nami ma songon hatan nina tua asa si titik masih opa hodong nami ma lais ni rumah tung songon ope sinamok ni boruta na boy terpasahat tami tu hamuna hahaduli nami asa lasma rohani badan lasma rohani tondi muna majalo hahaduli sidok boti hami pasaka
Gabema aku na horas jala gabema di parsorata di pertuturata di basatekion alana nami ado di hita holong nasihat tuhatay jala di basatikope ima di hamuna rajai margadabah di pasatamuna do ima pinggan naho dudulan na anggi matong hot di pertuturata di basatekion mulai sadarion saat seterusnya dihita ima na margalengi jalan na marisihon ima boras sati boras ribu-ribu asa toho songon irokon na tutua pirma poki bal-bal pacolongan pirma tung todita luju-luju matong pasamota na marisihon ima ringgit sito suara songon ima sinamo ni boruta jala di basatikyope amang raja aparasidoli matsalas tuturah nami ima disiala na pinasaha muna songon sinamot ni ima boruta jala di arena uli di arena ringganon si sadaburu mahita hapekan ima di basatikion toho songon ni doko muna nakeningan alam merningok doha muna di poda ni oputai molo hamu di jolo hami watong di pudi muna molo hami di jolo hamu watong di pudi nami nalamang ulahon ima di akka paradaton parkelengot tai mula tikion sa tulas selanjutnya jadi di boru naming edia sok kami itu hidup toh hidup jadi songan hidup boru asian nung anakingan takas di bigo itu ima disuarani bapak bahwa di bagasa sadarion si sadaboru mahami ima di bagasa tikion meletung peho ima boru taba molo dihami boru pangaribu do inangda meletung peroho tu bagas nami meletung pe adang manukun boru aho inangin na boru pangaribuan torim ma unong pamaili ako tor boru pangaribu dokon molo tu bagas nami ala molo tungtolong molo di persawatani boru taba boy do dono ala na pesongoni di hamu boru nami bos dorang nami sisada anak sisada boru mahami ima di basatekion anggia matong marurat totoru marbulung tugicang satoho takasong ni dokon atua balitang mapagabi tu madang kostoruan ari mo na matong gabi molo totok ka marsikololuan song-songon ima di hobere bere hasian nung takas naking dibigi ho ima suara ni sumatuami bahwa hami sisada boru di basatekion di selani unang muruki buru nami on boy murukomu molo siadalanna asa takas ho anak ni raja doho buru nami o buru ni raja disalani iho bere naikot doho masih ho tutu hatta asa takaso na lapa jokot ima rumah tangga na baru oka muna hot dame na sumurungi na setuatay songoni ma bere hasian songoni ma dihita di patuturat tap setekion amakta amang doli aparas doli asa toho songoni rokon tu balitang mapagabi tumadokos darin ho matong dihita haga bayon hamurao ni mulutok kita mas dos ni roha Emma tutu asa songon na pinasaha mo naon ima sinamo ni baru taon adong hatan datun madokon asa bagot do naman halto ni agaton ni Meroyan hawar semahami na majolo apar siduli muna tugod din matongan staba na mangalian Emma tutu songoni mahata siya kami ima apar siduli muna marga pangaribuan jadi songoni ma para musik nami asa masijalangan kami asa hot dihami ima siadus nami hagabiyaw ni dohlas ni roay bama musik natusi asa masijalangan kami Sahutan, melok tes na ujung, ini alat nang yo.
palsu tak kari halu dua ay pajamu manilere sai hotoi boru dua dove saperi alla bere sai hotoi boru dua dove saperi alla bere saperi ora Jadi maha adoli, permisi mahami yang idolimu, huduti hami maulot tade, gabi majalah horas. Na pala ditikyon. Terlumubi ma di keluarga besar Bapak Tua nami di son, marga Pacaitan. Di son song songoni nang diabang nami, ate Doris ate, doh inang buru tabba. Di son rodo hami sian dongan sakarijom, dongan sakantormu. Sian PT STTC. Nah tapi songonon haroro nami sudi on ma nabui hami bui naro. Marito ni lasma rohani abang di badison. Ala na marabang pia mo dok tuho ayaw marga siyagid daw. Ya marga siyagid daw. Ala ni ba lasma rohani muna. Lasma rohani abang. Nung nga di jaloho paso-paso siya tuata marhite-hite na posona. Ima pamasumasuan perbagason apala disadarion. Moliate madituhat tading gambar dalan jala ulisa luna. Jala diaka parada tope boy mardalan dengat-dengat. Cuaca pe sangat-sangat mendukung. Marhitioni neng dohono nami tua bang niba dison. Hola sada do kuncina non berkeluarga onda bang dah. Kalau berkeluarga itu tidak ada habis-habisnya. Terus belajar sampai tua kita tetap belajar. Tidak pernah tidak belajar. Alai anggo sekolah kita adong do jajam, adong do sarjanam, adong do S2 do segala macam. Malai kono berkeluarga dang adongi. Tidak akan tamat-tamat marition. Bah, hola sada do kuncina, sada rohanumuna. Pasahat dirimu na tu Tuhan. Sudai akan aneng sisa kapemuna pasti lehon di debatado asal mahamu ilik serep uduk mertangiang tu debata. Song-songoni manang di baba tua liba doha inang tua di badison. Dilas rohan ta pala di tikio na baba tua dison rodo hamisian dongan sakarejoni abang niba anak pemuna dison marhitioni songon hatan iupa sama dohonon nami tu baba tua nami. Ador-ador kang ma tugu-tugu ni lopu. Ador-ador titi tugu ni horbo. Nang saurma tua ma. Bapa tuaku do inang tuaku. Pairing-iring paupu. Pairing-iring. Nang satu namar nini. Satu marnono. Tuang songonima tu abang niba. Tang naman na si hati ba. Alay ba. Pinatik ko mahujur tutopian tapian. Tu dia baku mangalaka, saya tu sima dapotan parsaulian. Manang sadia pennon, nabui hupasa tami siat dongan sakarejom. Tuhatama nama masu-masu ita saluhutna. Songoni mahata siak kami ati adong tabana siak kami. Sian keluarga Dabba mulu songonau pinoparni parna doa tong. Memang ku tinggal do nakin sada ulaun kungan ni parna di syatar ala songonau ngamar janji do ibana kon erbakku do ulun di mana bagi mahami do perdijabu di mana matusi asal marwa tuson bamuliate ma di Tuhan di patiur ulau tadi bagasan sadarion angge matutu sonna do ni dongat tubum nakin sona ni pasaha ni naposona nakin senggereja manang naape nakin di pasaha naposonai ima pa husor-husor hamu di bagasar rohamuna sada rohamuna unang songon dayo sira sona don ipa sama manang dia benon anggo jahoba anggo au do aku sabu sajabu jahobo do ulon nami koni do prinsip
mulu na asing keluarga adong doi hulan hata. Alay mulu jauh bedo ulu hata tulus do sude akasinakapan ni rohata pelagi na rumah tangga. Songon ima manang nasa dia benon dilek kami songon penggatini songon ketiboras manang na tupak nami itu menabai itu hamuna songon ni si titik mana kolang les ni rumah otik manang sosadia na pinasa nami imak kadong hamuna saya gudang ma anggol pinasuna wala de ma amang pergorsi nami pendang ma nau partusi Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu siang, orang. Jadi mau lihat tema di tuata, mau lihat tema yang di punguata, di botoku nang sonima di leku, ada orang sohu pasah ulos pasah moton, otik dosi dokonoku tui botoku. Moluhu parohahon selalu do kurang kompak, cimatua, dohot parumain, kurang keharmonisan, sering doot terjadi. Alanya mungkin songoniba bodo terdapok roa. Alanya benar terjadi songoni antara simatua dohom parumain kurang harmonisna. Udahlah na songono dogtina. Kurang mapangalahon ni parumain ini. Tahatahom matudongan. Roma dongan, akadongan inaina contoh kan? Auzur contoh inaina. Jadi iya tahu mau tu parumain. Ada songono doina, songono inna. Beh, burjudau nian songono dau inna. Ujungna Roma parumain. Atenang. Pedu koko au songonon. Nama alas awin namar gua. Cara contoh na hurokon kan itu nungan. Tes. No terjadi songoni artinya on nong pengalaman do bidereng-bereng atongkan mulu na hurang pe paroma ini pangalaho na mga pangalakana na sujari hatahon non ege tuise anana odo maberenggang kan odo maberenggang atong songono udah kosina kanoten ada songono dohin na songono nina iba buat tu iba buat dengan nama kata yang mana kitu paromain ay songono dohin na ujungna idok pakahatan semalam ijupai ma mai masjang gulam kan idok jerok pasutu isi molo na hura pangalahon ni paromemu ima burukon hasab di bagasarwa uning alulo ko tulma ay pa ho betu halak inon tonggo sahimu je ima pangidu aku terutama di botok kudo tulai kuate jadi ador haduk kama tugu-tugu ni lubu adur hatiti tugu-tugu ni korbo nang ma ibotok kudo leku sarima tua saya batugu-tugu pahopu songoni manini doho nono balik tang mapagabi tudah lo sita duan arita magabi ala nunga hita di gambar si Paulo luan Matutu sah isulu ma sah matu tiga ras mga sah beulo to di bagas stadion ina matsalo pasu-pasu yana kota sah mahoras sah magabian amang pamusin nami Gabi pasaha ulos pasamoton na mahami beda mang manahu partusi Ulos pasamato, ulos tahu si gata buhon. Asaha toku matu hola sila sabon. Asaha toku matu ho ipo pindari do. Rido waktu Tuhan, balik
Jadi mak di helakku doh di borku parjolo tu helakku mate molo na salilingon udara nung kira seri kita komunikasi doh melalui HP saya tulang deh kok kamu tu awat tulang jalan labok doh bege suara jadi mulai sadarion tak tulang berkono mutu hami kana tulang doh nak tulang nasoni betong si matua nama alana ngahok perbeo ni kan enong menjalo pasu-pasu si julun itu hatta marhite kan posona jadi mul somani iba berpendapat ngojago biham sebetulnya asal udah ujago ibahian sampai SMP do iba kan artinya pengetahuan iba tapala hato alai songon dia masuk bagak keluarga on ino ni tamahon atong kan unang maila orang tuanya dua belah pihak usaha mon la adok pesonto na komentar sisadan kasi tangi hono na tongi pokoknya keluarga iba bagak itu terutama si pikir hono songo dia subahagia langsung ada orang tua dan belah pihak odo si buat itu aku sarok itu hilang kamu tuh harabi dak pala menarita habi kalau bagak ni keluarga itu na terutama jadi songo ni masuk tuh helakku na songo ni di borukku honian bodoh honon na burjuro pitu hamuna na tungarong ngadu honon akan na bedel burjuro merdomu odang sudah halahon magurang izulo nyo pung na do magurang izulo nyo pung na jera karok kya mang na hona doltuk mang na hona galbit ay buka may izulo nyo pung na kan jadi alnak pa izulo nyo pung non datung darong maja ubingis lo pung na siya kami then awro isitora unang pataridaho na tong burzui ringgaton jadi pasok na hurok ko sinakanoten unang yang gapo si matuamon si matua anggak ma oma doho baba alanya lebih dekat do iba maroma siya marsi matua bolo maroma iba nirangkul do tongomat di bawah nirangkul bapak ni bawah akan berbeda do si matua dia mula berpengiduan anggak masih matua mon oma anggak si matua doli bapak una sigat-sigat alipur hargaan hidup penting dah di parwau kamu main dia sadohon mas songon hatani na tua tuginjang main na arirang toro ma panggongkoman badamu mana sora sirang to dimu ma marsigongkoman Aduh tu pinatikum mahuzur dudulok di tabian tu dia pe helak do borku mangalaka saya tu sima da kota persaulian saat di Solo ma saat matu 300 masa nak di bazalo hamu pasu-pasu isian amat tapadita mil amat cian huria melalui amat tapadita saat mahoras saat magabian songonima hataku tu hamu na dua mau lihat amang pada nami nagpasaha ulos hela mahami beda lang ma nahubos
pe. Bulung marhasuhotan. Adong mena ulos hela. Jadi ulos nyon, madarhela. Bawahon ng marhasuhotan dotong kan. Jadi tu pada data mabuka ngon. Artinya tak tu dia buanon tu pada data do. Ulon ni parne mulu adong di som mang na dia. Ulon ni Panjaitan siraja aro hana to di bangarna tu sido bono munon aso hormat ido onggo perjujian dang buana ke orang tak buana no da dang ulah hono ni dang ulah hono Binasara di puluh hari Soboi Sirandori Osmaroha Hinan Barumi Roka Pugabe Saur Matua. Congratulations, selamat menempuh hidup baru. Panjaitan dan Boru Tamba, cepat-cepat dapat momongan dari kami Daun Mas Music. Bersama saya Mas Tiani Sirai. Jadi ngasih kau memang baru. Ulos pasamo dot tulos hela. Tau duti mau ulos natatai. Manusia pangiduan. Muluboy niyan na pitunay. Sa 5 jalo ma asa tabergi partikianon. Gabi. Mau lihat eh. Ido, Masuk, persiap po masuk. matong. Si Utiapang, Ima. Persiap po mana pitunay. Pamara. Kita saluhu na di bagasa partikia nope pasahaton nami ma ulos tohonan naung nihatan nami dohot hahanggimu na sinurumu di sadu. Jadi amang boru di hamuak kamang boru nami akalay nami saluhu na asa dohonon nami ma songon hatan ina itu asa balitang do pagabe itu mudal ho sitaduan ari mudo namar hahamaranggi do namar hula-hula boru gabe ala nung ngatakas samu huberek kami marsi pauloloan. Matudu. Jadi permusik nami, naneng pasaha ulos mami asabe kamu mah musik na. Amarika Panjaitan.